Долуш ду архивный кехаташ. Вай хӀинца дош ло Паскаев Рамзане. Рамзан, хьо Дими Ӏумаран дешархо ву ала мегар ду. И корматалла дукха хаза караерзийна, башха мукъамча ву хьо. ХӀинца вайна хезачу мукъамах хьайна хуург довзийтахь, ткъа цул тӀаьхьа шайна хуург тӀетухур ду Абубакара а, Ӏелас а. Ас хӀун эр дара, тӀаккха и хӀинца вай хезна йолу эшар, и массо а меттехь, и хӀинца йоцуш меттиг а яц. Ӏумарс яьккхина ю уьш. Цо локхуш, и уггар хала волуг гуттар кӀажа воьдучу хенахь локхуш ю уьш, гуттар дуй, цхьа самукъадаьллачу меттехь. Массо а вай кхузахь хӀинца хила ца Ӏаш, шайолу Северный Кавказ обхватить йина оцу эшаро. Миччахьа хилча и эшар лекхча, цуьнца дика хала валла олий, дукха меттигаш яьккхина. Иштта и эр дара аса. ГӀалгӀай кхалхар йиш аьлла, тхан дас цӀе тиллина цунна, вай Чечено-Ингушетия йолчу хенахь государственный ансамбль песни и пляски яра цу хенахь. Вайнах цӀе яцара цу хенахь, вай цӀе даьккхича. Ша берг цигахь Хамхой Ахьмад ва Цицкиев Идрис ва тӀаккха Дада, Дикаев Мухьаммад, хӀуно тӀекхиъна Рамзан, тхан лулахь Ӏийна ву, цхьана кертахь Ӏийна ду тхо. ТӀаккха цига хореографи еш, ингушский танец хӀоттош, уггар хаза мукъам муьгӀан бугай, масийтта мукъам хаьттича, Битарс: «О, вот это отлично, как раз на ингушские движения чётко подходят такие». Очень красиво. ГӀалгӀай кхалхар ша ма ду, хаза иштта эсмета и мукъам балийра цо. ТӀаккха ингушская танцевальная цӀе яхара цунна. ХӀумма дац, иш суна бакъ дечу бен дац, вай цхьа вежарий ду, Дала мукъалахь, миччахь хилча, и мукъам ма халкъ уже, халкъо тӀелаьцна мукъам бу. Цунна цӀе а дац, записькахь ингушская танцевальная цӀе а тиллина. А все шаги у нас ведут к чему? Ведут обязательно, что мы где-то прокалываемся, где-то это. Оцу доллар серьёзно хӀама ду шуна. Планаш чӀогӀа хӀумаш ду шуна, аша, блядь, цхьа хӀама исполнить ца дац.